Viruma jahimees Mirek Matikainen lasi kuulid lendu otse maanteäärsel põllul. Ei huvitanud teda mööda sõitvad autod ega ka koerte poole jooksvad peremehed. Lisaks pidas ta koerajahti mootorsaanilt. Ka see on jahiseaduse räme rikkumine ja Eesti Vabariigis rangelt keelatud. Aga siis käis pauk ja vaatasin, et koer kukkus. Aksin jooksma siia poole. Karjasin käed laiali. Ei tehtud midagi, koer tõusid püstakas uuesti jooksma, tehti ümber koera tiir. Noh, ümber toora, sõideti ümber koera ja lasti uuesti. Koer kukkus. Lugu leidis laialdast vastukaja, aga Eesti jahimeeste selts ei võtnud mingit seisukohta. Olid vait nagu kuldid rukkis. See saan sõidis kuivati tagant läbi, kõlas kaks lasku. Eiti koer hakkas Eiti poole jooksma tagasi sealt ära saani, see mootor saan sõitis talle koerale järele ja kõlas veel kaks lasku. Ja ma isegi kindlalt ei oska öelda, aga minu mõelest neid laske oli rohkem. Sest nad sõitsid ümber koera ja lasid ta maha. Eiti jooksis ja karjus, et nad seda ei teeks. Rekku ja Rokki peremehed Heiti Merilo ja Toomas Otsa andsid asja politseisse. Aga ka Mirek Matikainen pöördus kohtu poole ja vaidlustas kriminaalmenetluse algatamise. Enda arust jahimees midagi hullu ei teinudki. Algul talle lihtsalt tundunud, et tegu on huntidega ja pärast, et 50 meetri kaugusel olevat penid just kui ründaksid teda. Ma küsin jahimeeste käest ilusti, kas kurat ei tee siis koeral ja hundil vahet. Selle peal ahmitaks õhku, ei osata midagi öelda. Muide, seda Heiti Merilo ja Toomas Otsa pelgasidki, et Matikainen palkab advokaadid ning mätsib kogu asja kinni. Maamehed siiski lootsid, et õiglus võidab. Paraku Viru ringkonna prokuratuuri vastus pani asjad paika ja näitas, kuidas tegelik elu Eestis käib. Prokuratuur leidis, et Mirek Matikainen on küll süüdi, aga tiheda liiklusega maanteäärest tulistamine ja peremeste silme all koerte tapmine pole siiski nii raske kuritegu, et selle eest kriminaalkorras karistada. Ka rahatrahvi ei tehtud. Jahimees peab tasuma vaid uurimisega seotud kulud. No kuradi see prokurori otsus, see on, no ma ei saa aru, naeruväärne. Täielik jama, mis seal kokku keerati. Ma ikka mõtlen, et võetakse relvaluba ära või midagi vaata. Aga mitte midagi, mingi 15 tonni ja ongi kõike. Kas Matikainen on teie käest ka vabandust palunud? Ei ole. Kui hea tema väidas on enda tunnistuses, mis korrad ründasid ja ma ei saa aru. No, kui ta ikka nii kõva mees on, lasid tuleb kaamera ette ja räägi, kuidas koerad ründasid teda. Teete edasi ka midagi või? Loomulikult. Koevame edasi. Ühe põhjusena, miks menetlus Mirek Matikaineni suhtes lõpetati, nimetas Viruma prokuratuur avaliku huvi puudumist. Huvitav, mida arvavad sellest Eesti riigi koeraomanikud? Neid võib hinnanguliselt isegi kuni veerand miljonit olla. Tänaseks on lisaks loomakaitsjatele ka juba võhivõõrad inimesed Heiti Merilole ja Toomas Otsale oma abi ning raha pakkunud. Viigu mehed asi kasvõi Euroopa kohtuni välja, kui Eestist õigust ei saa. Esimese sammuna on Eesti loomakaitse selts Viruma prokuratuuri otsuse vaidlustanud ja teinud kaebuse riigi prokuratuurile. Seniks aga olge Virumaale sõites ettevaatlikud. Jahimehe paprid jäid ju Mirek Matikainenile alles ja iial ei või teada, millal mees jälle koerajahti peab.